Imana ishimwe. Gusenga ni gukuru nkuko twagiye turabyumva none musi twabyumvise icivugo cuno musi canke cyo muri no misi kivuga ngo indongozi y'ukuri niyizi gutorera umuti ibibazo vy'abenegihugu. Rero kugira ngo tuje mu idonido mwese abanza kwiyumvira ati indongozi y'ukuri ninde? Kugira ngo mbe indongozi y'ukuri nk'urwaruka noba meze gute? Imana se umwami wacu Yesu Kristo nini nahazwe nihezagirwe imisi yose yo yashoboje nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ikamumaza iyi myaka 6 ari muzima kandi naco tukayimara tukiri mu buntu bwayo tukishima. Nagira umwe wese abanze yumve kugira ngo yitegure kuzoba indongozi y'ukuri itorera umuti w'abenegihugu, umuti w'ibibazo vyahabaye, umuti w'ibibazo vyahakorera, umuti w'ibibazo vy'umuryango. Hariho ivyo umuntu abanza kumenya. Rero indongozi y'ukuri iba izi gusenga Imana y'ukuri, kuko hariho Imana y'ukuri n'utumana. Ugusenga ku ndongozi, ugusenga ku buzima bw'umuntu ni nk'impemu duhema imisi yose. Murabona ifi kugira ngo ibe mu mazi ntishobora kuba mu mazi atarimwo oxygene. Umuntu adasenga wese n'indimbira bivuga yamana ivyaha vyiwe. Rero ntushaka kuba indongozi mu gihe udashira Imana imbere, mu gihe udasenga Imana yaguhaye kuba icuri, yaguhaye kuba umuntu, yaguhaye kuba indongozi canke igutegura kuzoba indongozi. Aha dufata ko turi mu bitegurira kuba abarongozi. Benshi iyo bumvise abarongozi bumva abo mu nzego zitandukanye, mu ntwaro zitandukanye. Oya, umwe wese yumve ko ategerezwa kwitegurira uburongozi muri iki gisata iki canke ikindi. Indongozi mu muryango, indongozi mu mashure, ndabona urwaruka hariho abarongora abandi mu mashure bakaba bitwa abaderege. Umwana arashobora kuba indongozi muhira, abavyeyi bakamwizera akaba umwana muhanuzwa jambo. Umwana ashobora guhanura abandi, umwana yumva yuko ico kintu ari we akibazwa. Muri ico gihe abafise uburongozi muri ico. Biraryoshe iyo umwana akuze muri we yumvamwo uburongozi. Batubwiye imyaka utegeza kuyumvamwo icuri nico uzoba. Utegerezwa kubaho usengere ingabirano yawe ije ahabona. Ubu turacari ku gice cyo gusenga. Abana mwame musengera abavyeyi banyu, mwame musengera abigisha banyu, mwame musengera umukuru w'igihugu, mwame musengera abo Imana yashize hejuru ibarongore. Kandi namwebwe mwisengera mwumvise ko gusenga ni nko guhema. Iyo udafise impemu zikwiye ntubaho, nta buzima, nta ndongozi reshobora kubaho idasenga. Rero indongozi ni umuntu aganira, babitubwiye ko kugira ngo ube indongozi y'ukuri canke ube urwaruka gutegura kuba indongozi, hategerezwa kubaho communication imeze neza, kuvugana nabo urongoye. Babitubwiye ko hategeza kubaho kumviriza kugira ngo utorere umuti ikibazo cy'umuntu, niwe ategereza kuguha umuti kuko ni waba ufise. Rero iyo uri indongozi utumviriza aburongoye hacaba akajagari. Kuvugana umuntu agaserura ikiri ku mutima, kugwiza amanama kubuzi. Abanyeshure batwara abandi nk'abaderege, hajya habaye umwanya ujya bita tarib, murashobora kugira akanama mukarabira hamwe ibibazo bibagora muhora navyo kugira ngo mubitorere umuti hamwe. Iyo hatabayeho communication no mu miryango musanga imiryango atakigenda. Communication nziza ni umuti
utorera umuti ibibazo biba bihanze akarere urimwo aho uri kurakorera klima uba urimo itagiramo communication murumva ko atakigenda gusenga gufatanije n'ibiganiro biraruhura imitima kandi birafasha no gutegura imigambi kuko nta muntu aba yikwije muri vyose iyo hariho icuka ciza murahanahana ivyiyumviro wakaguha iciyumviro undi akaguha iciyumviro mugi ikintu nasanze ku bantu bamwe bashaka kumva ko bari hejuru ntibashaka kumviriza abari abo bita ko bari musi yabo jewe kenshi ndakunda kubaza nk'ibavuze ngo uruva ngo abakozi bato wovuze umukozi muto wewe uri umukozi ungana gute nuwonze nuvyibushe ni mugufi umukozi muto ninde nomaze kumva ko ari umukozi muto wewe uri umukozi mukuru biba vyanse ntushaka kumviriza umuntu wamaze kumva ko ari muto wo mwumviriza gute wamaze kumva ko ari muto mubanza kumva ko wewe uri wa mbere mubangana watowe mu bandi mubo mungana uri wa mbere mubo mungana nta kuvuga ngo nakango ni muto kuri jewe rero mugaca muja hamwe mugahanahana ivyumviro kandi ivyumviro birubaka iyo habaye rero ku communication uburongozi buba bumeze neza kandi n'ababa barongowe baba bameze neza abana bakaganira n'abavyeyi babo ntibabe basinda bibazwa abana bakaganira n'abigisha abigisha bashobora gutora umuti w'ibibazo biri mu banyeshure kubera habayeho ibiganiro communication rero ni ikintu gikomeye cyane rero bagiye baragaruka kubwizigirwa la confiance ngeze ku ca gatatu natangwe gusenga communication hama confiance ubwizigirwa rero ntushaka kuba umwizigirwa utari mvuga kuri iyo uri umuntu w'amahopa nta muntu ashaka kukwizigira n'ijambo ry'Imana yavuga riti muzobamenyera kuvyo bama wamamahwa uzasanga ku nzira wama imbuto nziza uzozisanga ku nzira ntushobora kuba umwizigirwa mu gihe uri umuntu utavuga ukuri kugira ngo uzobe indongozi tore umuti w'ibibazo ba umwizigirwa wizigirwe nabo rongoye wizigirwe nawo muri kumwe niho n'Imana ikwizigira Imana izogutoranya mu bandi kubera ubwizigirwa uba wararonkeye ngaha kwisi kandi ubaye umwizigirwa no mwijuru ashobora kuba umwizigirwa kubera byose tubitegurira ngaha kuri inosi nta kindi kibanza turaronka tuzoteguriramwo ijuru atari ngaha kuri inosi hagacaba rero ikindi novuga empathie no kuvuga ngo se mettre dans la peau de l'autre kumva ikibabagwe ko uwutwara agize ingorane nawe umukoresha ugira umutima w'impuhwe empathie ntushaka kuba indongozi udashobora kugira impuhwe abo urongoye ukishira mu kibanza cy'umukozi agwaje umwana ukumva ati none uwo mwana ko arembye ntube sindabibazwa ngo abawe bamerewe neza ako kazi ntuzogakora wenyene mu gihe abukoresha bafise ingorane umvira impuhwe abukoresha umvira impuhwe uwo mubana umvira impuhwe uwundi indongozi y'ukuri ihagararira ukuri kandi ntiyihindukiza ubwo umuhagarariye ukuri batwigishije ko indongozi y'ukuri ntijya igiturire je Bibiliya yiwanje ivuga igiturire uri indongozi y'ukuri uhagararira ukuri bakakwanka bakaguhama mugabo buzi yuko hari hano uri kuraca amanota mu ijuru kira noneho igiturire nta n'icyo umuntu yogikuramo nta kintu kivamo kwera n'abagerageje bakakiguramwe amazu mu benshi barazidandaje rero twame tumenya ibyo twitwararika
mu myaka dufise, mu myaka yo kurondera tukirimwo, mu myaka yo kwitwa urwaruka. Rero igituma dutegeza kurwanya ibyo bintu byose biza biducafuza ni ugutegura kazoza kacu, kubaka izina, naho uzorengana bavuge bati urya mwana yari intwari, urya rwaruka rwari intwari. Ntabwo atujya mwana yari umunywa rumogi, urya mwana yari umusambanyi, urya mwana yari umunebwe, bazavuga tujya mwana yari umukozi. Cyane no bavuze atujya mwana wa naka ni nyankamugayo. Ibyo byose nibyo twifuza ko twubaka izina nkuko benshi bagiye barabigarukako. Rero dukore tugifise umwete n'ingufu zo gukora. Kandi ikindi no babwira, ntimuze mwitege gukora inyuma y'imyaka 50. Ntimuze mwitege kuba abarongozi b'ukuri batore umuti ibibazo byabo barongoye nyuma y'imyaka 50. Tugiye gutora umuti ibibazo by'umuryango, ndaza abantu benshi bagiye muri retraite batayiteguye, benshi bashitse bakora n'umwete mwinshi, nta n'imyaka 2 bamaze baca bagenda barapfa. Ubanza kwitegura ukiri muto, ubanza gutegura iyo uteruja. Tegura iyo muja. Benshi baraba kibanza barimwo, benshi ntibaraba iyo batera baje. Ntuzokwitwa indongozi mu gihe uri indongozi yigungira kuri ibyo byubahiro. Ibi byubahiro byo mu isi birahera. Dufise Imana iri hejuru ya byose. Ibi byubahiro birahera, hagasigara icubahiro c'Imana. Ntuze rero winube uwo mukorana, ntuze winube ukoresha kubera ibyubahiro ngo je twovugana nabo nsumbya icubahiro. None uzomenya gutora umuti ibibazo byabo gute mutavuganye? Uzomenya gute ko umuntu agwaye telefone ufise nimero prive abantu badashobora kumenya n'uwo bitura wariwe? Communication nico kintu gikomeye cyane mu buzima bwa misi yose, na cyane cyane witegwa kuba umurongozi. Communica, vugana n'abandi, rondera ivyumviro mu bandi, ivyumviro vyubaka. Niho uzomenya naho ahagwaye ndetse nahakomeye. Ntitukabohereho n'ivyubahiro tureke kuza ngo turaganiriza abandi. Reka tuje kuri resilience. Nziza cyangwa witegura kuba indongozi ni umuntu afise ubushobozi bwo gufata ingingo zibereye. Ntushaka kwitwa indongozi udashoboye gufata ingingo zibereye zidakandamiza. Kandi noneho ari uhanwa gahanwa igihe akoze amakosa. N'ijambo ry'Imana riratanga uburenganzira bwo gukubita umwana inkoni. None n'umwana akubitwa, uwavyonze nawe rukaguhanwa gute? Umuntu yavyonze uramuhana. Rero kwitegura kuba indongozi nuko ubushoboye gufata ingingo. Wumva ko udashoboye gufata ingingo biba vyase. Tegeza kuvyumvamwo. Cyumvira ati ngahari ngorane, ahari kibazo, dufata ingingo yo gutora umuti, tuyifatire hamwe. Tegeza kwama wumva ko ushoboye gufata ingingo. Indongozi nziza canke ugwaruka gwitegwa ku indongozi n'abantu bari capable à inspirer, n'abantu bafise ubushobozi bwo kwigirwa ko abandi bakabigirako ibyo bakora. Kugira rero abantu bakwigirako ingeso nziza, bakwigirako ibyo ushoboye bishobora kubakiza. Ntibashaka kukwigirako ubube gito. Ubube gito rero buri ubwoko bwinshi, na cyane cyane ugwaruka mwiteguye kuja kubaka izanyu, ugwaruka mwiteguye kuzorongora igihugu. Tuvavanure nico cyose cotuma kitosha tuja mu busambanyi.
urwaruka ruvavanure nico cyose cyotuma bafata ibiyayuramutwe. Ntushobora kuzofata ingingo ibereye utore umuti ibibazo mu gihe mu mutwe byamaze gucangana. Je namasenga asengera kazoza kugwaruka rwacu. Je ndiko ndabiraba iyo ndiko ndiyumvira kure muri kazoza ndavyo mwifato ugwaruka gubu tuzohava dusanga abantu bagenda ari intelligence artificielle kurigendera mu barabara. Sinzi ko murabibona, ntabyo murabona. Tuzohava dusanga servo z'abazodukomoka ko ari intelligence artificielle. Muti gute? Abana bubu ntibacegera abavyeyi, abavyeyi ntibacegera abana. Ico ushaka kwiga usanga uri kuracironderera muri telefone he. Rondera indero y'akanovera mu bavyeyi kugira ngo tuzobe indongozi zifise ico dutanga. Ikindi naco, indongozi nziza ni indongozi idaca ivutu abo irongoye. Uwitegurira kuba umurongozi mwiza yirinde karabaye, kandi tuzi ko mwijuru hari Imana. Iyo mubonye bibagoye mufukame, Imana irabitorera inyishu kandi mutiriwe murahangayika. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo nta cabagerageje kitari ico mushoboye kwihanganira. Rero hari ikindi, indongozi nziza iri capable aderege. Rero muri kano kanya nagenda abwire inyifato zimwe zimwe zitabereye indongozi canka bitegura ku indongozi. Hariho kwikunda. Kwikunda ikintu cajewe ntikibereye indongozi. Indongozi ntiberewe no kwikunda. Indongozi ntizibereye no gusuzugurana. Gusuzugura aburongoye ngo naka ntacashoboye, naka ugasuzugura nk'umuntu ntimwabanye, ntimwiganye, ntimwakuranye, ntuzi impano afise, ukihuta kumucira urubanza. Mushire ku kivi hanyuma ngeke gucira urubanza umuntu utarabona. Kudaterana intege nico nikibi ku ndongozi. Hariho n'indi nyifato indongozi zitakwiye gukora. Indongozi y'ukuri ntibangikanya. Aha ndabonamwe abantu bakuze bubatsi ntabahabara, ni ugutanga uburorero. Rero twirinde ico cyose coza gitosekaza na cane cane imigenderanire yacu n'Imana. Tugarutse gusenga no kuganira n'Imana. Ico cyose coza gitosekaza iyo migenderanire myiza n'Imana. Ufise imigenderanire myiza n'Imana n'abantu bafise imigenderanire myiza. Imana ntimuzohura iri kuravuga. Ntimuzohura iri kuragendagenda. Aho Imana iri ngaha nyene, iri muri twebwe, iri muri uwo mwicaranye, iri muri ujya mwirigwana. Imana iri hagati yacu. Rero tugume tuyiyegereza nizotwegera. Indongozi nziza ntijana nyabahururu. Witegura ku indongozi ntajana n'ibintazi, ntijana n'utudumbidumbi. Indongozi y'ukuri irabona yija, irashishoza. Kugira uwitegwe ku indongozi utegeza gushishoza. Indongozi nziza zitorera umuti ibibazo by'irongoye, niho n'igihugu cacu kizoguma gitera imbere.